Ah, moin tohoop. Segg mal, hebbt ji egentlich ok immer so veel Stress? Hebbt ji meist gor keen Tiet, üm irgendwie mal en Pause to maken? Ja, ik heff mi nu wat utdacht. Also, ik will mi mien Dag indelen. Also, man mutt natürlich veel arbeiden un slapen, aver af un to bruukt man ok so'n beten Tiet, üm villicht eenfach mal en Grog to drinken, ne? Ja, un denn hang ik mi jetzt hier hen. Sühst du? Un denn kummt dor hier so'n feinen Slötel, den hang ik dor op. Un denn kaam ik af jetzt eenmal in de Stünn hier vörbi. Un denn dreih ik eenfach an't Rad un dor, wo dat stahn blifft, wenn dor Arbeiden steiht oder Slapen, denn maak ik dat. Un wenn dor Grog drinken steiht, denn maak ik dat. Also, ik probeer mal mien Glück hier. Dat dreiht dor un ratzi fatzi. Kiek, heff ik en Glück. Ditmal, dor dröff ik doch glatt en Grog drinken. Ja, also in dissen Sinn, leve Lüüd, bit bold mal. Jo'n Buur Decker. Tschüss.